Nyob zoo os kuv yog niam Tsav Lis na, tag kis no ces rov qab los ua tshuaj plab qaib noj rau cov no pab kom koj lub tsev me nyuam nqa siab thiab kom koj txhob tso tso zis na yom, txhob tso tso zis, txhob plam zis xws li koj luag koj txham koj hnoos xwb los ua rau koj plam zis tas li na. Ces pob tshuaj ntawm no yuav noj mus pab kom koj qhov chaw mos ntawm nws txawj zawm los yog muaj tom xib kom koj txhob tso zis na, thiab koj txhob plam zis os. Ces yog tias nej leej twg mob tsev me nyuam es muaj mob koj lub plab mog los yog tias muaj mob koj ob sab tis tsev me nyuam mus rau koj lub duav na yom, xws li koj lub sij hawm koj mob plab mog tuaj lawm no ces koj nrog koj tus txiv pw ces yuav mob mob yus qab plab thiab. Koj ua hauj lwm los nws mob mob plab yus mus tsis tshua tau kev thiab thaum mob plab tuaj ces zoo li mob taug mus ntawm yus lub duav lub ntsag tej ntawd na yom. Ces neb nam koj tias los siv pob tshuaj ntawm no na, pob tshuaj 16 xyoo no yog ib pob tshuaj pab rau kom yus lub tsev me nyuam nqa siab lauj, mus rau no txhob tso zis los yog tias koj lub cev qhuav qhuav es koj nrog txiv neej pw mob mob plab thiab tsis nyiam txiv neej ne yom, ces nws yuav pab kom koj rov qab, koj qhov chaw mos rov qab noog rov qab muaj kua tuaj na, ces yus thiaj li tsis rhuav txiv neej os. Peb cov niam tsev xws li hais tias muaj hnub nyoog txog 40 50 xyoo lawm los yeej tseem pab tau na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj noj lawm nyiam heev li os. Nej paub tias tus tshuaj no pab tau kuv zoo tshaj plaws na, vim rau qhov kuv yog ib tug niam tsev uas yug me nyuam coob coob lawm ua rau kuv tso tso zis thiab ua rau kuv muaj nqaij ntxob ne yom, nqaij ntxob ntawm chaw mos ntawd na. Peb cov poj niam uas yug me nyuam ces nej paub tias nqaij ntxob zoo cas, rau qhov nej cev tes mus kev yeej nyob kiag ntawm koj qhov chaw mos xwb. Tej tug tawm los loj loj ces koj cev tes xuas kev yeej ntxhib, yeej ntxhib zoo li qhov plab qaib ntawm no yom, koj xuas ces yeej ntxhib qhov ntawm no nyob rau ntawm yus qhov chaw mos ntawm na. Ces leej twg ho muaj teeb meem txog koj tsev me nyuam poob qis, coj khaub ncaws dawb, tsev me nyuam a xej tej ntawd los txhob ua siab deb os, kuv tus tshuaj ntawm no pab tau koj zoo heev na. Tam sim no ces kuv twb muab tsuav tag li no na, ces kuv yuav los muab cov tshuaj no nphoo rau na yom. Kuv siv tag nrho ob hnab ntawm no, kuv twb siv ib hnab na. Twb siv yog hnab no twb tag lawm os, hnab no tag nrho ces rau qhov kuv siv tsib lub plab qaib ua ke na yom, ces ntawm no yog hnab thib ob lawm na, ces kuv yuav rau tag nrho ob hnab no ua ke na. Ces kuv yuav coj mus cub os, rau qhov tias yog koj rau tshuaj tsawg ces plab qaib ntau lawm thiab ces tshuaj ho tsawg tsawg lawm thiab na yom, ces yuav tau siv tag nrho ob hnab na. Kuv qhia nej tias tus tshuaj no noj ntxim tiag tiag rau kuv na, pab tau kuv zoo tiag tiag li os. Yog hais xwb ces yeej tsis txaus ntseeg na, tab sis mas nyiam sim nyiam thiaj paub na. Tus tshuaj no pab tau zoo tiag tiag, lub sij hawm koj noj tag cov tshuaj no koj xav maj hub xwm tias koj lub cev nws txawv kiag na yom, nws txawv kiag thiab koj lub cev nws ceev kiag, koj mloog koj lub cev ceev kiag na, rau qhov tias lub sij hawm tau yus mloog tau ntawd los yus khiav caum me nyuam yaus na yom, ces yav tas los yus tsis siv no ces koj caum me nyuam yaus ces zoo nkaus pheej txia txia zim. Tab sis lub sij hawm koj siv kiag cov no tag nrho tsis ntev ces koj mloog tau koj lub cev nws ceev kiag ces zoo li yus tsis tshua plam zis na, koj khiav koj exercise ntawd tsis plam zis na yom, ces nws pab tau zoo li ntawd. Ces cov tshuaj no yog ib co tshuaj kuv noj ntxim tshaj plaws li lawm thiaj pab tau zoo heev na. Koj muab ntim hnab yas no koj cia muab khi kom khov koj coj mus cub xwb los yeej tau na ntawm no na. Thaum nej khi tau li no ces nej muab khi kom lub ncauj no khov khov na yom, ces nej cia coj mus tso hauv lauj kaub dej xwb os, ces nws dej thiaj tsis nkag hauv na. Tam sim no ces koj muab coj los hau li no xwb na, muab khi ncauj kom khov khov li no es kom nws dej txhob nkag tau rau hauv na yom, ces koj cia muab coj los tso kiag rau li no xwb na, ces siav mam noj xwb os.